E video new YouTuber ni bagwi, jara video upload khaina ni rwngya bongni bagwi. Bahai khe twma setting khainai abo pura nugwi mannai e video o. Hello guys, welcome back to my new video. Tini video o haino hai nugwi mannai norok bahai khe YouTube video upload khainai setting niyom khe. Norok Kokborok bai direct nugwi tongo hinkhe norok channel kwtal phai hinkhe channel o subscribe khainadi. Omo hai khe YouTube ni related video manna bagwi. Hinkhe himdi video no chenglai suwano. Guys, tabuk hinkhe mobile screen o phaijak, amphai YouTube o hapdi, tarpor plus icon o sindi, sinwinai upload video o sindi, amphai nwng select khaidi video, amphai next sinwi tongo oro sindi, hinkhe amphai nwng title swi mananai, upload khaiya sinino title swidi, jekono title ang swikha jemon Kokborok cover dance. Hinkhe tak description. Title no copy khlainai description o ma rwnai first. Paste khaidi. Paste khaimani pore hashtag Kokborok. Hashtag nwng je title ni video swnamnai obo bai kisa swnamnai Kokborok. Tarpor Kokborok cover dance. Unlist rwinai upload. Direct upload on pore upload wngwi tongo uploading. YT Studio thangwi nai text rok swidi, amphai upload khai mankha public. Next video o malainai.